In a move that has brought relief to the residents of Rwamucucu sub-county, Honorable Caroline Kamusiime, the Rukiga District Woman Member of Parliament, has fulfilled her pledge to renovate the Kitalaka footbridge, allocating 5 million shillings towards the project on Thursday, 27th June 2024. The Kitalaka footbridge, which connects the villages of Hamuhonga, Kitojo, Bulime, Nyakagabagaba and other very many villages, was in a deplorable state, hindering access to essential services and trade among the neighboring communities. The residents of Rwamucucu sub-county gathered to provide manpower on the renovation of the bridge, made possible by Honorable Kamusiime's generosity. According to Mr. Eddie Mugisha, the chairman LC3 Rwamucucu sub-county, the renovated bridge will ease the trade, access to health centers, schools and serve as a shortcut, reducing the distance traveled via the main road. Iwe weena ori aha. Erizooba twabaasa kugiraho burungi bwansi kugira ngu tubaase kukwatiraho abantu abararaba ahari oru rutindo oru bareeta Kitaraka footbridge orurakonectinga Kitojo Parish kandi hamwe n'endiijo miruka nka Ibumba North hamwe na Rubanda District, ahabw'okuba warengyera ahanyima hampaha oratukira Rubanda, Rubanda District n'aha Bisaaha orarengyera hampaha. Kandi wayambuka okatoora hampaha oratukira Ntungamo District. Mbwenu seeri oku hariyo emiruka ebiri, Burime, Nyakagabagaba kandi hamwe n'egomborora ya Kashambya, bararabira aha nabo baaba baraza Kashambya. Mbwenu oru rutindo rurarabwaho abantu bararenga 1000 abararaba aha buri izooba. Toriraba hanuya okaburaho abantu bari muri ogu muhanda, muri oru rutindo bararabamu. Ahabw'okuba waaba otarabire aha, oraza kwetorora Kabimbiri ahantu kuza kwambuka kuruga seeri kwambuka hanuya, oshanga orikukozesa shiringi 1000 n'ekicweka, kandi aha waaba orakurosinga endakiika 5 nizo orashanga zakuyamba okwambukira hanuya. Mbwenu abaana b'amashomero, twineho Rwamucucu Seed Secondary School, ishomero rya gavumenti, hariyo abaana baingi munonga. Twine aha St Claria Primary School, twineho St Aloysius Primary School, twineho amashomero nka Rwempisi Primary School, twashuba twagiraho Mparo Health Centre 4. Aho hoona abantu abararaba aha baraba baraza kutunga obuheereza omuri ago mashomero. Oteebigweho na parish yitu ya Kitanga ahabw'ekereziya. Boona abakristo ba kunuya niho barashabira. Twashuba twagiraho oburiisa hanuya bwa Kihorezo Parish, mbwenu kandi twagiraho na Archdeaconry, Kihanga Archdeaconry. Twaba tushomire aha Archdeaconry, abantu abararaba aha n'abantu baingi munonga munonga munonga. Mbwenu the bridge's renovation has brought joy to the residents who had faced numerous challenges when the bridge was out of service. Mr. Mugisha expressed his heartfelt gratitude to Honorable Caroline for fulfilling her promise, stating that her efforts have made a significant impact on the community. Reero abakazi abaraza aha magwariro, especially abo baine enda, hamwe n'abo abashaija n'eminyeeto, na abo boona bagwire, baaba baraza aha Health Centre 4, ei turateekateeka ngu eshaaha yoona yaba District Hospital, bararaba munuya. Mbwenu obwire bw'enjura ku eraba egwire, omuhaha tararabwa, amaizi garakanya gatemba ahari ezi mbaaho. Nambwenu obwahwire, Honorable Kamusiime Caroline Muhwezi niwe yaabaire atuheerize ezi mbaaho zoona okwambuka aha buseeri. Mbwenu enjura ku yaagwire, amaizi gaashuba gaayigira ahaiguru, twashuba twamwetuurira. Twagira nka member wa paramenti waitu, MP, shuba otuyambe, otuheereze ezindi mbaaho kugira ngu tushube tuzaaririkemu abantu babone ahi baraarabe. Aho niho omukazi yaagira ati, mbwenu muronde embaaho zoona n'emisimaari ryona ebiramaraho miliyoni 5 kugira ngu aha hantu abantu babone ahi baarabira. Mazima turasiima member wa paramenti waitu Honorable Caro, Mukama amurinde, amuheereze omugisha, ahabw'okuba abantu baaba babonaboneire aha baragwamu. Hariho n'omazire kufukeera aha mpaha aha kayanja aha Bisaaho, yaafuka twamuziika, hafukeerireho abandi bashatu enyimaho, abandi baashuba ngu kwongyera aho. Turashaba Honorable Caroline akatureeteraho minisita wa Works ahabw'eihanga ryona. Turashaba Purezidenti waitu wa Uganda omukundwa, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, kugira ngu nk'abasibwaki oku ari omukozi oku arakunda eihanga ryaitu, baije kwija aije aha bamureete hanuya areebe aba bantu oku barabonabona, obundi orutindo tukabonaho enkuuto ab'emotoka barabiraga aha, aba za piki barabiraga aha, kusinga kushanga yaguma eri footbridge kurabisa ebigyere kusha n'aba piki barasindika. So tureetaaga kugira ngu ebe enkuuto, abantu bagume bararya aha emotoka zaabo banguhirwe okugira ngu obuheereza bwahika mu bantu baitu abu turatuura nabo. The residents of Rwamucucu sub-county joined in appreciating Honorable Kamusiime's dedication to their well-being, praising her for the commitment improving their livelihood. According to Turyahebwa Urban Kataleha, the bridge has been a game changer for business owners in the area, enabling them to transport goods and services with ease. Ogu mwanya baratunga okukira munonga abantu ba Nyakasiru, Kihorezo, Nyakagabagaba yoona, Burime, ekikomera kiri Rushebeya, eby'obuhingi byabo barabitwara Rushebeya, mbwenu orutindo ku ruraba rutariho tibaraza mu kikomera. Kireebeka ngu entaasya y'eseero oku mpaha Kihorezo yaarugaho. Mbwenu orutindo oru n'orw'amaani munonga ahabw'okuba rurareeta abantu ba Kihorezo na Nyakasiru na Burime okwambuka bakaza mu kikomera kya Rushebeya okuguza ebintu byabo. N'okuza Ntaraga nayo hariyo akatare omuri Kashanga ka buri Rwamukaaga n'ak'amatungo, kwonka orutindo rwaba rutariho tihaine ahu okaagarabya. Mbwenu hatiiya abantu boona bashemereirwe, eby'obuhingi, eby'obutungi biri kugyenda mu maisho. Jessica Twasiima Akiiki, the field PA to Honorable Caroline Kamusiime, has urged the government to prioritize the maintenance of the bridge, highlighting its importance in generating income in the entire Rwamucucu sub-county. Ekindi turashaba gavumenti ngu etuhwereho ahari oru ruguuto itwe nk'Abanyarukiga. Orareba oruguuto nirwo rurareeta eby'obushuubuzi entaasya y'omuntu w'ahansi. Mbwenu turashaba bakwatanise na MP waitu batukorere oruguuto kugira ngu omuntu yaaba araza omu kikomera araruga Kihorezo araza Rushebeya kimuhwereho na munonga aha nshonga y'entaasya y'omuntu w'ahansi. Kandi ntware omugisha kusiima Honorable waitu omurungi ou abaingi basingire okweta Maama Rukiga, Kamusiime Caroline Muhwezi, ogyerizeho kuhwera abantu ba Rwamucucu na munonga orutindo rw'omu Itemwe rurabatambuza okuruga Kihorezo baraza Rushebeya n'ahandi hoona. Obwe nteebirwe enzamba ya Rwamucucu Chairman LC3 Rwamucucu sub-county Mr. Eddie Mugisha hamwe n'abandi boona abakiijwiremu n'abantu ba buriijo abaakyejumbiremu kugira ngu orutindo ruze aha mutindo. The bridge's impact extends beyond trade and commerce, also playing a critical role in the education sector. Mr. Amon Naturinda, the LC2 Kitojo Parish, has expressed his gratitude to the residents who contributed their labor to renovate the bridge, acknowledging its significance in ensuring that students can safely access schools in the area. Despite its importance, the Kitaraka footbridge has been vulnerable to climatic conditions, highlighting the need for continued maintenance and support. As the community celebrates its 15 years of service, the community remains grateful for its presence and looks forward to continued support from the government and stakeholders to ensure continued functionality. Samuel Aumuza, ABK Television.